अहानबदा ngasigi maruiba pausing pizari Manipuri si drug lalonba amasong drug kamari lainaba isu kaya toina mayok nariba lamdam ama oire haina Chief Minister N Birena fongdokre Miyamna sizinaba loiraba matung hundoklaba plastic sizinaduna kilometer yankai nagani haina NISIDCL gi director Saitrabata Sahuna haikre Ima Evel Singna Kwairambal Kaitel Asibu Isaku Mangni Kalaga Luna Nana Thambiu Haina Minister T.S. Syam Kumar na appeal tokre Congress ki MLA khara BJP da sonsil ko yana leire haina Chief Minister N Birena fongdokhibadu yumpham yaudaba BJP manungi land kupsinaba honabani haina hanagi Chief Minister Okram Ibobina haikre Amadi tha asigi ahumdagi CAB gi mayokta sangsingadaba manpack ki khongjang sing lauthokre Kurumzari Times of Manipur gi numidang pau miyeng tabiriba punamakpo ARUNBALA taram oksari ngasigi maruba pausing miyamda sandokna pizari Manipuri si drug lalonba amasung drug kamari lainaba isu kaya toina mayok nariba lamdam ama oire haina Chief Minister N Birena fongdokre wafam asi United Nations Office on Drugs and Crime Regional Office South Asia UNODC ROSA amadi Manipur government ka khusamnana sinduna chingmairong laiba classic grande da ngarangdagi hoduna numinini chupna comprehensive approach to combating illicit trafficking of Afghan opiates and drug situation in Northeast haiba thimda pangthokpa international conference kam workshop loishinbagi thoramda fongdokhibani thoram aduda Chief Minister na makha taraduna lamdam asigi naha singda natana nupi angang fawba illegal drugs singna manghali hojiki matamda illegal drugs ke karbar asi aremba thabak oina launarakli masina crime corruption amadi SIB na chingba issue kaya gi awaba khunai asida mayok nahali masigi mathakta Manipur asi Southeast Asia gi laibak singa line of fawdok fawjin tawba yaba laibak amasu oibana drug karbar tawbada khudong chaba mafam ama oiri haiki lucrative form of business with strong interlinkage between crime, corruption, drugs use, and SIV infection. This has serious socio-political implications for the affected countries. Manipur is the land gateway of India to Southeast Asia, has been decades dealing with the issues of illegal drugs trafficking and related problems. Laingak na illegal drug ki mayokta lokot iba thabak singi matang da Chief Minister na laingak war on drugs laukthoktuna lamdam asida illegal drugs pushilakpa amadi sizinaba thingnanaba akanba thabak paikhatle masigi fol oina lupa crore lising hanbagi aina yadaba drug sing phagat pangamkre makha tana popi tharamba lam ekar lising mariga Chanipan Maudraga Taresu Yantatuna Manghankre Loinana drug kamari lainaba ke Saungaga Humfugataruk register Toduna Ing Sog lising anika tara taretagi hojik drug ki karbar chenaba nupa nupi punna miyoi lising amaga marifugataruk fagat pangamkre masigi mathakta border area da mari lainaba authority gi miyoi sing hena mikup nahum singna mathau tohalli adubu punamak asi oiduna toriba amadi miyamna thamoi singna honaduna cooperation pidrabadi mai pakpa wagani haiki The state government in the past 2 years and a half has been actively making continuous effort in this front. We are continuously identifying and destroying poppy plantation. About 4,897 acres of poppy cultivation have been destroyed. There has been increased vigilance at the border by the concerned authorities. Reports indicate that poppy cultivation in Myanmar has crossed more than 40,000 hectares. In the neighboring Shan state, there is an increase in seizure of drugs crossing into the country through the porous border of Northeast. Manipur in particular is especially vulnerable to drug trafficking and associated issues like HIV and AIDS and hepatitis C. We are concluding our and
Ningsing bayai pangthokiba conference kam workshop aduda Bangladesh, Bhutan, Maldives, Nepal, amadi Sri Lanka laibak singdagi delegate singsu sarugyaki loinana numinini chupna satharkiba conference kam workshop aduda illegal drug sing lalonba amadi sijinnaba thingnanaba sarugyakiba laibak taruki punna paikhat minagadaba thabak thorom singidamak tongan ba recommendation singsu puthoki. Miyamna sizinaba loiraba matung hundoklaba plastic sizinaduna kilometer yankai sangba lambi sembagi thabaksu hauragani masida darkar oigadaba plastic sing adu National Highway Infrastructure Development Corporation Limited na tongan ba mafam singdagi khongatpagi thabak hauragani haina NSIDCL gi director Saitrabrata Sahuna haikre wafamasi NSIDCL na sinduna ngasidagi hoduna tha asigi kuntret fauba sathagadaba swastha hi seba campaign thaubalda hodokpagi thoramda haikibani Saitrabrata Sahuna makha taraduna khongthang ase mai paknabagi damak district khudingmak ki deputy commissioner Singhasu pau faunore mafam chaba yenglaga plastic hundok form mafam tara semgatkani plastic sing ase recycle tauraga NSIDCL na lambi sembada sijinagadabani hiramasida miyamna mateng pangbiu aikhoi plastic sijinadaba lamdam ama ohelasi haike. Prime Minister will declare our country as open defecation free from 2014 till 19. All of you, all the people of the country, and specifically the people of Manipur, you people have cooperated with the administration, with the government to make India clean and green. Chief guest oikiba Thoubal Deputy Commissioner and Bandanana miyamna amuktang sizinaraga loiba plastic sing sizinabagi mahutta kayarak hanna sizinaba yaba plastic multiple use plastic makal oina sizinabagi tangai fadaba lai masi leitraga su che natraga legligi potlam na plastic ki mahut chinsi haiki koigi swastahi seba ki makhada no single use plastic amuktang sizinaraga use and throw minus naba plastic singse sinabira no na koi katna Prime Minister Modi ji ki makhada koi hona jabani basida koi Thoubal district administration su kana hona jari aduda library basing su koi 100% support of you haina haibaningi hana sinaba plastic singduna koi loina khogat piraga koi NSIDCL sinaraga moina 10 km stretch sagi hena koi thana ba koila sabna bohona bigani aduna demand putra leraba plastic ni aduda koi na pham sana doctor gadi mana pollution thona bagi madamama oibani aduna Thoubal Mela Ground gi mipun sangda pangthokpa campaign hodokpagi thoram adugi mangoinana aikhoi plastic sizinaba tokta si haina paujel puba miyam gi oiba rally Thoubal Municipal Council gi office complex tagi Thoubal Mela Ground fauba chatke rally adu NSIDCL headquarter gi director ANE Saitrabrata Sahu IS amasung Thoubal District Police ki SP Dr S Ibomcha anina lamthaki Miyam amadi kaithel famliba ima evel singna khwairambal kaithel asibu isama ki chakuma magni khalaga luna nana thambiu haina mahut minister TS Syam Kumar na haikre wafamasi mahut IMC Manipur Police Manipur Fire Service amadi kedogi thomi singna ngasi khwairambal ima kaithel gi manung amadi akoibada amot akai sing sengdokpagi thoramda sarugyakiba minister Syam Kumar na haikibani plastic sizinaba asina mahosagi khalda pirakliba akai bakaya asigi matangda Swachh Survekshan 2020 gi saruk ama oina mahut department amadi IMC na mapung oiba thodang loduna pangthokiba awareness program aduda minister Syam Kumar na makha taraduna khwairambal kaithel asi aikhogi sakkeng mingsel gumbani kaithel asibu luna nana thamba habisi tangai fadana togdaba yadraba aikhogi thodang amani mafam asigi akoiba lairiba miyosing amadi kaithel famliba ima evel singnasu kaithel asibu isamaki chakuma makni khalaga luna nana thambiu fatta haudi sing mafam chadana thambagi hainabi thadokuna lu nanba Imphal sahar ama ohenbada miyam punna hona minarsi pot yoliba miyoi singnasu yariba makhai plastic bag sizinabiginu plastic ki mahut sinba yaba atopa eco friendly oiba bag singna mahut sinbiu haina mahakna haiki magi city se phambiri ba dukan phambiri ba pot jombiri ba amadi karba tabu mayam singna isa isa ki phamiba jaga isa isa ki leiba dukan sing adu isa isa ki sakhumang ni isa isa ki tumna phamung ni khallaka da wakadu sialaka da de koi nana lu na thamngam gane ba
कांग्रेस की एमएलए खरा बीजेपी दा चोंगसिलक्प याना लेरे हाइना चीफ मिनिस्टर एन बिरेना फोंदोखिबदो युमफम यावदबा वाफमनी बीजेपी मनुंगी लान कुपसिननबा होनबदा कांग्रेस पार्टी बो मिया ममांगदा लान उहननबा होनरिबा असि अनेम्ब थाकी राजनीतिनि हाइना हानगी चीफ मिनिस्टर अमसु सीएलपी लीडर ओक्रम इबोबिना फोंदोखरे वाफम असी ngasi बीटी रोड लाइबा पार्टी असिगी ऑफिस पांगथोखिबा पावगे मिफम अमदा हाइखिबनी इबोबिना मखा तारादुना कांग्रेस पार्टी असी यामना लीडबा पॉलिटिकल पार्टी अमनी स्टेट असिदसु चही 15 लाइंगाक पाइदुना लाखिबा पार्टी असिबु लान उहननबा युमफम यावदबा वाफम सिंह स्टेट असिगी लुचिंगबा अमना फोंदोखिबा हाइबसिमक राजनीतिगी वाहनथोक लैतबा कांगलोनी गवर्नमेंट पाइबा बीजेपी पार्टी ना शक्ति लैरे हाइदुना संविधान बु सेमदोकननबा होनबता नतना शक्ति लाना सिजिनरे पांगथोखिबा असेंबली मिखलदा कांग्रेस की टिकेटा माइ पालखिबा एमएलए अमबु रूलिंग की मिनिस्टर अम ओइना राजभवन दा वासक लौखिबा असिमक डेमोक्रेसी बु करेमनबनि हाइना लौब याय कांग्रेस पार्टी ना मसागी डाइटा मसक खंगबा ओपोजिशन अमगी थौदांग लौदुना लाकली मखा तानसु थौदांग असि लौगनी तौबटबु इसागे असोइबा कुपसिननबा होनबदा अतोपा पार्टी अमदा मराल थांजिनबगी हाइनबेसी तौदबना फै हाइखि मिसगाइड तौबा हाइजरा करी हाइजरा हाना चतखिबा कोई पार्टी देगी चतखिबा मी 3-4 हुजिक 8 अमसु अदुम हाउस तदी अखोई हथुम फमिनरिएबा अद सिगुमाइना अखोई मिसगाइड तौबसिदी अखोई हाना सु कदौनुदा अखोई तौहिद्रे अदुगा अखोइदी अदुगुमै वाखन लैते अखोई हुजिक लैजरिबा खरसे यूनाइटेडली कोई पार्टी दा कमिटमेंट अमगा लोइनना कोई मणिपुर की प्रजा की सेवा तौसी अखोइसु मतम सुंसोइ सोइना लाकनी राजनीति हाइबसिदी अप्स एंड डाउन कोई अदुम अमुक पावर पाइबा अमुक पाइदबा चप मानबनी तौजसुनु मयाम की सेवा तौजसुनु प्रजा सिंबु नुंगाइ हलदी हाइदना कोई अतुमाइ लैजबनी हाइदना कोई प्रेस की सेनाउ सिंग थ्रू दा मणिपुर की प्रजा सिंदा अखोई मनुंगदा हुजी कांग्रेस मनुंगदा लैरिबा अखोई खरा हाइबा तारे लैजरिबसे अखोई पुक्सेल लिंगजेन मानना याम सॉलिडली यूनाइटेडली मतम मतम की इशू लापदा अखोई एज ए रेस्पॉन्सिबल ऑपोजिशन अमा ओइना अखोई इशू सिंग सि फजना अखोई थेंगनाबा हाइबसे अखोई इथौनी पाओगी मिफम अदुदा एमपीसीसी के प्रेसिडेंट गाइखांगम ना हाइकिबदा बीजेपी हाइबसी नंपाक तारबा पार्टी अमनी मियाम की वाखल थैदोकननबा बीजेपी ना सथरिबा लालोंग असि मखोय मसेल की मरक्ता थोकलेबा अरोनबा लान अदु कुपसिननबा होदबनी हौजिकती अरोनबा लान अदु अफोंबा लान ओइरक्तुना लैबाक मियाम ना फावबा खंगनरे लैंगाक असि मतम अमदा हेक्ता उठाइदुना प्रेसिडेंट रूल फावबा थमलकपा याबा लैंगाक अमनी असुक लुरबा मतम असिदा कांग्रेस की एमएलए सिंह बीजेपी दा चंगलकनबा क्यू द लेफ्टना लैरे हाइबा चीफ मिनिस्टर बिरेन की करेमनबा वाफम असिमक यामना लाइवक्चिबनी पार्टी असिगी एमएलए नत्रगा थौमी अमता बीजेपी दा चंगदबा लैते हाइके 2022 इलेक्शन सिदी कोई थम्पिंग मेजॉरिटी पाइरकांदा अमुक हन्ना मणिपुर प्रजा से मपुंग फाना सेबा फंगन होनसी है पंडम मधुदा संसलकपा दुमा पार्टी ने कनो खंगे मरक असिसुदो लैरिबा कोई कांग्रेस कन बीजेपी पार्टी रूलिंग पार्टी असिगी मनुंगी साइनरिबा खन्नरिबा अदुगा मकोय मसेन से कई हाइनी यानदब मसे मयाम कैथेन थोबनी मयाम हेन खंगे मसिना मरम मोइदना एनी टाइम पीआर फाउ लाकदर है अकीब लैरिबा मसी मनकता मिताम पोलसु लाप याई है ना लेरिबसिदा एनी इवेंचुअलिटी दा कोई मसी प्रिपेयर तो मिट तो न प्रिपेयर तो दबया दे हाइब्रम दा कोई यूनाइटेडली स्टैंड तो न कोई संगसेल लगली इशू बटुना फ्रॉम टाइम टू टाइम इशू सिंगसिदा कोई लो याब स्टैंड अदुगा लेप याब स्टैंड मयाम लेप प्रजा सिंग खनली प्रजा सिंग सहन समिनरी सु पुनम खंगे अदु मसीबु न थैहनदना मखोगी मखोई ग्रुप मसेन से खतनरिबस है मसी कुपसननबा हाइदना कोई ऑनरेबल कांग्रेस की एमएलए सिंह सिबो लाकतोरे खोद क्यू द लेरे खोले करेम लेबे टाइप तंगांग बि मसी लाइबक थीबनी
Awang Nongpok Bharat Laiba State Singda Citizenship Amendment Bill ge Mayokta Sangsingadoriba Khongjang gi saruk ama oina lakliba October ahumda state asidasu miyam ge oiba khongjang sangsinba horagani haina ngasi AMS ki office ta pangthokhiba paugi mifam amada Manpack ki convener Yumnamsa Dilip Kumar na phongdokre mahakna makha taraduna khongjang asi ayuki pung 13 dagi miyamna magi dukan kaithel platform school college tagi get mamangda human chain semduna left laga ayuki pung 13 makha Konjel Hona Kangsi Kingduna Citizen Amendment Bill ge Mayokta Leftly Haibagi Kholau slogan Laugani Masida Miyam Pungnamakna Sarugyabiu Haike Khongjang asida maru oina India government na paikhalaiba thorang-sing ase khoina thajadabadagi hairiba CAB ase asina karigumda soloi haiduna Indian Union gi Union Minister Amit Shah na amasung Himanta Biswa Sharma government of Assam gi Finance Minister oiriba sina hairiba CAB ase mathangi winter session da soidana puthoga pass tawgani amasung India pumada chanhangani haibna lauthokibaduna henna mi paibagi mathakta tasengnamak thabak onthorkani haibasigi achet pachingna base leibadagi Manpack na nepip ki makhada asingmo khongjang ase sangsangadoribani Paugi Mifamaduda Sarugyakiba nephew ki President Ningthouja Lanchana India gi Awang Nongpok lamdamda CAB chatnaba yaroi namduna chanhanba tarabadi aikoi miyamna ningtamna aikoi gi oina firef logani August 8 Prime Minister the memorandum pisangrabasu ngasi fawba pakhum pirakpa laitri madugi ona tainabada Union Home Minister Amit Shah amadi Assam government ki finance Minister Himanta Biswa Sharma na Neragi conclave Union Government na CAB asi November thada fomaga Parliament session da soidna amuk hana puthokani hairakpana Awang Nongpok ki miyamda mifaiba fokhale mitop miyansa singda khudong chaba pibagi mahutta leizariba indigenous people singbu kanana ba hana honabiu haike serious. We'd like to remind to the government of India that please withdraw this particular unconstitutional and anti-people bill and try to protect the people, the indigenous people of the Northeast, and we need special protection. So instead of giving preference to the outsiders, please try to protect and safeguard the indigenous people first. Hauzik Paugi Marathana attend break amatang luxury. Nupi ekhoi gidi khongthang khuding seksiningai gi seksiningai ngaktani mafam matam khudimakta aina cheksinduna talakli adubu mahausayi khongchatnina khudong thiningai atumak oi Manipur da ahan boina iramdam masida sajaba ningol khudo adubu ngasidi ekhoi chingnaningai oidre ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯃꯛ Bright Enterprises ki Ningo Khudol Break ki matungda mayamba mukahana taramna okchari Bharat ki fiwanungda chinkibagi matangda merger agreement 1949 Manipur and India haiba teamda Nimpal amadi Nipco na sinduna nongmagi oiba miyam gi khanarena bagi mifam amang ase Imphal West ki kai samthong ahanthem laikaida pangthokre thoramaduda Nimpal ge president TS Ibeyaima Nipco ge president TS Manihar Manipur University ge retired professor and Joy Kumar Singh DM College of Arts ki assistant professor Arambam Noni amadi Amju gi president Bijoy Kaksing Tabamna Vice member sing amadi resource person sing oina sarugyake retired professor and Joy Kumar na haikibada aikoi gi lamdam gi puwari asi sembada nupi oibi singi achoba thodang lei maitei nupi gi khangba kanba honaba kanba amadi thaunana puwari gi lamai kayada wari kaya ikrabani Manipurna India da tinkiba asi adungai matam adugi ningthau kayana British ka mari thamba amadi mateng loba haurakhiba matamdagini British na Manipur bu ingsok lising amaga chanipan maudraga mathoida khudum Chanduna Lausin Kraba Tungdagi Hauraga Indiana Ingsok Lishing Amaga Chamapan Nimfuga Tareta British ki Makutagi Ning Tamkiba Fawada Manipurgi political scenario da Mafalamgi influence kaya ama lakpa haurake Madumak na tapna saglon olaktuna Indiana Manipurbu Su Lausin Kinabani Haina Amhak na haiki Manipur British Islam Company Mari British Manipur
ꯈꯣꯡꯗꯥꯐꯝ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯕ ꯑꯗꯨ ꯄꯤꯕ ꯍꯧꯈꯤꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯁꯣꯛ 1992ꯗꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯣꯡꯗꯥꯐꯝ ꯐꯖꯅ ꯄꯤꯔꯦ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯇꯥꯔꯛꯄꯗꯗꯤ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯉꯧꯕ ꯁꯤꯐꯥꯏꯁꯤꯡ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯃꯨꯕ ꯁꯤꯐꯥꯏꯁꯤꯡꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯕ꯭ꯔꯥꯎꯟ ꯁꯥꯍꯦꯕ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯍꯥꯏ ꯁꯤꯐꯥꯏꯅ ꯄꯥꯎꯐꯥꯎꯅꯕ ꯁꯥꯍꯦꯕꯁꯤꯡꯁꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯟꯇꯔꯅꯦꯜ ꯑꯦꯗꯃꯤꯅꯤꯁꯇ꯭ꯔꯦꯁꯟꯗ ꯈꯨꯠ ꯊꯤꯡꯖꯤꯟꯕ ꯌꯥꯕꯒꯤ ꯃꯃꯤ ꯑꯁꯤ ꯄꯤꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯡꯅ ꯊꯝꯖꯕ ꯋꯥꯗꯅꯤ ꯂꯝꯌꯥꯟꯕ ꯏꯔꯥꯕꯣꯠ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯍꯥꯇꯃꯥ ꯒꯥꯟꯙꯤ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡ ꯀꯨꯝꯑꯣꯟ ꯃꯔꯤꯡ ꯃꯔꯥꯡꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯄꯨꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗꯦ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤꯕ ꯅꯍꯥꯔꯣꯜꯁꯤꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯂꯨꯆꯤꯡꯕ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯋꯥꯈꯜꯂꯣꯟꯕꯨ ꯆꯦꯟꯅꯅꯕ ꯁꯤꯟꯕꯤꯒꯅꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯪꯂꯩꯄꯥꯛ ꯁ꯭ꯇꯨꯗꯦꯟꯠ ꯑꯦꯁꯣꯁꯤꯌꯦꯁꯟꯒꯤ ꯌꯨꯠ ꯑꯦꯠ ꯑꯦꯐꯤꯌꯔꯁ ꯁ꯭ꯄꯣꯔꯠꯁꯀꯤ ꯁꯦꯀ꯭ꯔꯦꯇꯔꯤ ꯁꯟꯖꯣꯏ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯝꯅ ngasi KSA office pangthokiba paugi mifam amada phongdokre mahakna makha taraduna lamyanba hizam irabot regionalism gi wakhalonda work culture sagananaba honaduna lamdam asibu ningtamba fangnanaba honaramba luchingba amani nakalamromda Mahatma Gandhi national gi thakta thabak tawramba miyoi ama oibana hiram amatada makoi ani gi wakhalon punsinba yaroi haike lamyan hizam irabot amadi Mahatma Gandhi ani gi photo sing punna sinaduna tungda haurakadoriba yumbising oriba mairoi maring marangba habadi lariba luchingba ni sigi tongan ba wakhalon sing adubu ipun punsen aduna itai tasinaba manba asingloba thongsinga si tawramliba school authority sing koi ZDO amadi director of education S lona education minister amadi mailina authority khudimangna asumaina mairoi singda lana chakidamongda tambiriba amudi phawaliba tharom asi ꯀꯔꯤꯗꯝꯇ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗ ꯁꯤꯟꯗꯣꯛꯀꯗꯕꯅꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯇꯥꯔꯛꯄꯗꯁꯨ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯂꯕ ꯊꯕꯛ ꯊꯧꯔꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯆꯠꯊꯗꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯑꯦꯛꯁꯟꯁꯤꯡ ꯂꯧꯈꯠꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ ngarang ahing nongyai matung pung taragani thoi makhai rom tabada kaksing khong mari fangba KMC road manak laiba physiotherapy center amagi mamangda bhom ama pokhai kre thogdok aduda miyoi amata sok apan yawki balaite adum oinamak center adugi thong nok sing akai atoi khara thoke center adu naurem nandarani amadi el presojit koba miyoi anina chalaibani yumbu aduna laikai adumakta dagi pukrambam angobi debi mapuroiba laikhidraba joy kawi hairi bom adu kanana karigi damak pokhai halambano hauzik fawgi oina khangalapa laitri thongdok thokphomda numidang adumaktada kaksing police ki team sing sangsilaktuna yengsilaba matungda ngasi ayuk forensic science ki muising kauduna yengsinkhre loinana thongdok adugi matangda makha tana thijinabagdamak police na case amasu lokhutkre hairi amromda bom pokhai hanba thawong adubu yaning daba phongdok laduna laikai miyamna kaksing khong mari fangba waiting seta wakan mifam chathakre wakan mifam aduda miyamna mirakta bom pokhai handuna micham miyamda aki tujungba fawhanba yaningde micham miyam marakta santi oina hingba ngamhanbiu bom pokai hanbagi maram miyamda khanghanbiu haibina chingba thaba pleka sing sizinaki loinana wakat mifam aduda saruk yarambi nupi amana phongdorakpada kanana karigi damak nupi ngakta leijaba yum asida aki khang pibirabano miyam leiba mafamda asigumba thawong chathaba asi yaningde matungda yumlakta asigumba thawong asi sathabiganu haike ngarang numidang Indian Army gi kangbu amana micham ama masagi mayumdagi faduna pukhibagi mayokta miyam horaktuna Imphal Churachan lambi paring thingbagi thabak kongjung changsilure thongdok asigi matangda TOMTV na mafam adugi khunja singdagi fangba paugi matung inadi ngarang numidang pung taraga mathoi rom taba matamda Army gi kangbu amana Churachan Police Station gi manung chanba torbungdagi ingocha koba miyoi ama maram taktana faduna pukhibani hairi tractor thoduna chamna hingjuri ba ingochabu athuba matamda condition yaudana thadokadabani haibagi dabi tawduna torbungda lambi thingbagi thabak chathaki khongjang manungda lambi paring aduda miyamna uwa puthoktuna mai thaki Laikhidrabi Mahairoi Bebisnagi Ahanba Pangthokiba Postmortem da January ba Department of Forensic Science ki Assistant Professor Dr. Pradeep Kumar amadi Dr. Mirana Postmortem adugi matangda sengdokadabani amadi lupta pau pibiraktuna wakhal taminagadabani haina Kanglaipa Communist Party KCP People's War Group ki PRO na thadorako cherol amana hairakli serol asina makha taribadi Bebisna Laikhidaba asiga mari lainana School Authority na miyamda minamba kanglon ama chathai hairiba asida Manipur laingak nasu mateng pangsile masi panghaida haijin banate wafam asigi khudam changdam lup asida matikchana lairi hairaduna Standard Robert Mahailoisang asi Kanglaipa asida laiba yahandaba haina warafnare maram asina Standard Roberta mahi tamliba mahiroi singi parents singna khudong chaba Mahailoisang amada matam lairingaida sinbiu mathangi academic session dagi Standard Robert School ama oina laiba yaroi hairakli
Imphal West District Police Commando gi B1 amadi City Mobile gi kangbu amana Pauna Kaithel gi MPP Office amadi Polo Ground gi akoibada thiba humba gi thabak sathakre ngasi nungthil pung 3 nimfu rom dagi hoduna chathakiba operation aduda miyoi chama gi yankhai rom masagi saktak se puthok handuna masak khangdokpagi thabak chathaki maduda masagi saktak se puthokpa ngamdaba miyoi taruk makha taba thabak lokhananaba City Police Station da sinakre nakal amaromda Thobal District Police amadi Commando gi apunba kangbu amana miyoi ama masing yamlaba yungang bottle kya ga konana fagatkhre faraba miyoi adugi mamingna changang mayum badal kumar chahi nimfu apokpa laikhidraba tomba kawi athokpam awang laikai dagini Bangladesh government ki Department of Primary and Mass Education Government of Bangladesh na pre-primary dagina class 3 4 angang singi tamna ba textbooks ta Manipuri loan tambagi ayaba pibiu haina Bangladesh government ta aiba cherol thaduna haijakre adubu Bangladesh laiba ki mari lainaba loisangna hojik phawbagi oina ayaba piraktrui adubu chinhai oina kumja lising aniga kunma thoi dagi anoba session dagi Manipuri loan asi yahongani haibagi wafam de thamlakle hiramasibu thabakta onthokna ba honabada mateng oinanaba Manipur laingakna thausil amagi makhada Bangladesh government ta ayib cherol thaduna Manipuri loan gi damak thaudang kharadang lohaningi wafam Indo Bangla friendship tour gi khongchat loi singbu ngasi ayu Bangladesh ki Banu Gaski mange makhongda laiba ningthaujam Santa Singi yumda pangthokpa taram okpugi thoram amada All Bangladesh Manipuri Primary Teachers Association gi General Secretary ningthaujam Santana phongdokibani Santana makha tana phongdokibda Bangladesh government na class 4 gi thakta tamliba angang singi tamnaba lairik singi manungda ethnic group singtegi oiba Bangladesh and Global Studies haiba lairik ama tamnari hariba lairik asida Manipuri loan gi oiba chapter amasu yaromi adubu kumja lising ani ga tara humdoi dagi hariba chapter asida Manipuri loan gi mahutta Vishnu Priya loan oina hapada natna loan asi Manipuri loan ni haina claim tawrakli basi aikhoina yaba ngamloi maramasina asengba aikhoigi Manipuri loan oina adumak tambigadabani haike Directorate of Health Service Government of Manipur State Health Society NSM Manipur amadi NPICE NPCDS Imphal East amadi Imphal West District Health Society amadi Manipur Health Foundation na Sinduna World Heart Day and Elderly Day gi thoram lamfelda laiba Medical Directorate ta pangthokre ngasigi thoram aduda Director Health Services ki Dr. K Rajo Singh Imphal ECMO Office ki Senior Public Health Specialist Dr. R.K. Tilotama Devi amadi Ministry of Health and Family Welfare Department ki Senior Director Dr. L. Asananda Singh na athoiba Mithunglen Singh oike thorom adugi saruk ama oina chahi humpugi mathakta laiba khangatlaba ahal kunthra da chaisu khusinake ngasigi thorom aduga mari lainana Dr. K. Rajona hojik naha ahal khaidana heart attack BP stroke cancer amadi nungsittagi launaganba laina sing nongmagi hengalagli ba asigi matangda awareness piba oina Manipur da su ngasigi thoram asi pangthokpani laina sing asi maikhu sijinaba jarda khaini amadi tobacco product sing asi sijinabagi chang hengalakpadagini maramaduna isa na maikhu amadi tobacco godagi lapthoknana ba honasi haiki Koigi maikhuda natana koigi ganja kani khaini mayam toxic uba posing je sab sida koigi smoking harasu masida maikhu sida yawri 7000 chemicals yaweba masi manung sida 70 di masi cancer thokpa yaba manuna adigi mati yam toxic oiba heart directly attack to yaba aduma posamani aduna koigi alcohol thaktaba adigi thum ka hena sadaba chini ka hena sadaba mild exercise kharga nuti kharga sum toba humang khar tahanba masi adigi afaba wakhan khanba puning nena ta leba bp wanghandaba sumai tongna mayam ji khoi thingdaba yade maramaduna yakhoina masi awareness asi khoi pimina batai हजिक से खोने जाथरी जरीबा हेल्थ वेलनेस सेंटर सिंगदा खोने खंगन जनिंग से खोई हेल्थ सेंटर अमदा खोई पेशेंट मंगा मुकी चांगदा खोई खोई युम युम दा चलगा खोई लेते लाइरब सिंग रिगनालाइजर सिंग दे चुम चलगा खोई स्टाफ सिंग नर्स सिंग एएनएम सिंग ना खोई युम युम दा सेवा तो बगी फैसिलिटी अमसु खोई लेडी हबदु मयाम खंगन जनिंगी पाउगी मरथन अतेन ब्रेक अमतंग लग्जरी Mega Monsoon Offer. Be a lifetime subscriber of lamjingbatomtv daily newspaper at Rs 10,000 only.
For more details, please come and visit our lamjingbatomtv office at Uripok Laikurembi Laikai, Imphal West, or contact us at 8837353352 or 9402991938. Break matungda makataba pau pizari mina thayona kanaraba matang masida chaba thakpa laifam leitraba mioi kaya leitaba nate marak asida ahal oiraba singbu masa singna tathita oina tawriba thawong adu tohaningde amuktang pokpa mioi mapokni afaba thabak tawduna nungsi chanana himinasi haina CPI gi National Executive Member Dr. M Narana Fongdokre ngasi Working Women Forum na shinduna Manipur Press Club ta pangthokiba Senior Citizens Day gi thoram aduda mahakna makha taraduna government ki maikei degi ngasi senior citizen sing da pigadaba khudong chaba sing adu matam chana phanghananaba mahaki maikei dagi taksin bayaba taksin jage haikhi loinana thoramasi gi saruk ama oina chahi yamlaba ahal singda khudol pot singsu tamki miyoibagi phangbam thokpa adhikar magi right miyoibagi miyoina polpagi magi phangbam thokpa chakthung si phanghanna bonab daranti changyaba hingnabagi lambi asida apanba pirakdo human rights violate tawba human rights observe tawdaba human rights singnar pyoradi madu yade ai khoina tawkhiba noibu semukpugi damukta tha mata lupa lising ahum di pension pigadabani ase lawbiyo madu biren gi narkum yohangani mani ga yakana dai logani demand chathagani madugi andolon sagakani. The journey to equality haiba team da malem gi ahal oiraba miyoi sing gi numit International Day of Older Person thoram palan ngasi Waiton Gram Panchayat Imphal East 1 CD Saombum block na chinduna Panchayat Gar Office Complex da pangthokre thoram aduda mari leinana ward ki secretary Sobita Mangsata bam na haikibada miyoi bagi punsi gi tangkak singi manungda experience na thalaba matam asi ahal oiraklaba matam asini naha oiriba aikhoina kaidongnungda ahal singbu mirai biba natraga tathi ta oina tobiroi dabani madugi muhutta aikhoina punsi khongsatta thengnaraktriba kaya makhoidagi tamjahogdabani ngasigi naha oiriba aikhoisu nongmadi soidana maki ahal oirakadoribani habisi aikhoina kaufadi haiki ahalamansin ngasi aina ngasi oiriba sahi matang sidari hena sahi matang sang pamyan sina experience tongan ba loksing dian mayang phangi baneba adula adugi loksing dian mayang sina se masa masu oiba naha mayang sina sida tampidana pokta pipidana phasana sakhiba masa amata mangoi hebase ai tunzaniba Malem gi mafam sin bethungna pangthok na bugum Kaksing district tasu district social welfare office Kaksing amadi health for all organization ISFAO arong khuno anina khusam naraga ahal singi numit palan thoram ngasi ISFAO gi office ta pangthokre thoram adugi saruk ama oina lamdam adongi chahi humfu gi mathakta leiba ahal singbu pukning thogatpa oina ahal humfu da organization asina piba all as a pension gi senfam su kusina ki bakal loinana achamba khudol podcast su tamke thoram aduda SDO Waikong T Bimolsan District Social Welfare Officer Thobal A Kamiso Singh Arong Nongmaikong Police Station ki OC Y Santa Arong Nongmaikong Gram Panchayat ki Pradhan N Aingbi Devi Upa Pradhan TS Indira Devi amadi Social Worker Nongmaithem Sanjoina Mathang Sitna Athoiba Mithunglen Thoramapu amadi Akhanaba Mithunglen Singh oina sarugyakhi Nakal Amromda Indian Association of Geriatric Mental Health and Care na National Program for Health Care of Elderly amasung National Health Mission Manipur ka khusam naduna International Day for Older Person palan thoram Wangbal gi Multipurpose Community Hall su pangthoke amadi District Administration Thawal amasung District Social Welfare Office Thawal nasu International Day of Older Person gi thoram ngasi Thawal DC Complex ta leiba Election Counting Hall da pangthoke District Social Welfare Office DSWO Jirivam na sinduna The Journey of Age Equality gi team da International Day of Older Person Observation thoram pangthokre district asigi DC Office Complex da pangthokiba thoram aduda khwaidagi ahal oiraba singda achamba khudol kasu pikhe thoram asigi matangda Jiribam gi DC Manglambam Rajkumar na ngasigi thoram asi yamna maru oiba thoramni aikoigi ahal laman singbu yamna luna tawgadabani ahal singdagi aikoina paukta kaya ama lawgadabani
mahaki wakalda miyuibagi punsi asi tangkak ahum thokna khaidoi naha oiriba singna ahal singi damakta mateng pangba haiba wakal asi khanglakpa matamda khunai asi chokhotpa maikeida khumang sauksin bangamgani haike Thobal District ki Lamding Kumanthem Laikai da Laiba Lamding Educated Welfare Association Lewana Sinduna Lamding Laikai mangagi differently able person taraga tarukta sel gi tengbang pikre ngasi association asigi sanglenda pangthokiba thoram aduda athoiba mithunglen oikiba social worker and babulinisu makhoi tara tarukta sel oina lupali sing nipan pikibakal loinana mathang thadagi hauraga tha khudingi mioi amamamda sel oina lupa satruk pension oina piragani haina thajaba pike ngasi yanthokiba pension gis senthang sing adu association asina sinduna pibani Haukiba September gi tang kungamari dagina kunifan phauba sathakiba Miss and Mrs Iowa India 2019 gi marirak suba edition da tongan ba mingthol phanglakrabi lamdam asigi ningol tarukpu okpugi thoram ama Iowa India gi national director na sinduna ngasi hotel Imphal da pangthokre beauty pageant asida mingthol phanglakrabi Ningol Singh Adudi, Victoria Okromna Mrs. Iowa, first runners up Jessica na Miss Iowa, second runners up Marcina, Best Smile, Charisma na Miss Fitness amasung TOMTV gi news anchor Haripriya Tongbram na Mrs. Photogenic amasung brand ambassador Iowa India gi mingthol laurake. 2019 gi oina Miss and Mrs. Iowa India pangthokre Bombay da aduga Manipur da gi su adum chahi khuding gi winners yawe hantak su winners yawe khoigi Manipur gi oina moi khoigi chahi khuding gi chaliba mi sing dagi khoi mi atopa me ama chatpa du da khara khatang adum yawune do apart from the luckily they have got subtitles remaining are got subtitles and brand ambassador as well Ngarang nungthil pung anirom taba matamda achan bigai awang laikai mapada Imphal Turelda takiba khabam maning laikai dagi sahi tarani thoi khakta ngairibi Waikhom Kamala Elias Nanau bigi hakchang thiba khangdana lairi miyam amadi Manipur Fire Service ki kangbuna thiba ki thabak chathari thiba khangdana lairibi Kamala Elias Nanau bi atopa mamanabi aniga punna sanaminabadagi khanghodana Turelda takibani mahak hauzik class 5 tamlibi mahiroi amani hairi The future of wildlife is in our hands. Haiba team da numitaret ni sathagadaba Humfuga Mari Suba Wildlife Week 2019 ngasi Bisnupur District ki manung chanalaiba Khordak Fanjeng Community Hall gi Kaibul Lamjau National Park Fawgi cycle rally ama lamthaduna hudokre Wildlife Week Forest Department Manipur ga Environmental Social Reformation and Sangai Protection Forum Kaibul Lamjau ga khusam narga pangthokiba Wildlife Week 2019 gi cycle rally aduda Kaibul Lamjau National Park ki akoibada laiba school singi mahiroi chamromna sharugyake Wildlife Week asigi Hogdokpaga Mari Lainana Chief Conservator of Forest Wildlife W. Yaskulna Sangai Asi Forest Department Kaktana Kanbangamloi Sangai Kansi Harabadi Akoibada Ladiba Miam Gi Mateng Yaudana Kanbangamloi Maram Aduna Forest Department na Akoibada Tariba Kunja Singa Interact Tauraga Makoidagi Afava Suggestion Sing Logani Sangai Asi Malengi Laimai Dagi Mutkidanaba Miam Puna Honaminasi Haike Sangai ji khoi khakdan kan munga moi sangai ji khoi forest department na khoi na kanu ngakdan kan munga moi si kan gi hai ta ga di akoi bada leiba khunja jing ji gi mateng yaw ta ga di khoi na ma si kan munga moi maram adu na khoi hau gi bagena hau re ji akoi gi anau ba tim ji la ka gi di khoi yaring gai di si gi akoi bada chalaga moi sa kare khunja jing ji interact tawraga khoi na moi gi suggestion ju launi akoi na moi da gi kanu tawraga punna kamai tora kanina dage sangai je khoi Manipur International Peace and Social Advancement IPSA KSA Mau Imphal Market Coordination Committee amadi loop asiga satminariba CSO singna sinduna Imphal gi mafum kaya da leptana chatharakpa Mau Kaithel ngasi Imphal West ki Chingmairong MBC Search mamangda pangthokre Kaithel aduda Mau gi purakpa makhal mathel gi chana thaknanaba manamasing amadi hai lei kaya marum stall humpu gi mathakta hangduna miyamda pochai sing donki amadi miyamna pochai sing adu lainaki Chief Minister N. Biren Center ki Lusing Baseng Uranuraba gi damak ngasi Delhi chananaba thaurang toromba adu hayeng oina chatlagani hairi
Hayeng Nungtil Center gi Luching Basing Unuraba Matung Chief Minister Sinba Amadi Sindabagi Laikhai Taragani Haina Tajanari Hauzik Dalida Minister Bishwajit Speaker Khemchan BJP Manipur Pradesh ki President Babananda Hanagi Union Minister Thaunaujom Chauba Amadi BJP Manipur Pradesh ki Luchingba Ama Oiriba Haubam Bor Babu Delhi the Lady Hari Imphal Dimapur Lambi Parengi Jubja Manakta ngasi ayuk anganbada khanghaudana landslide chawna thokibana maram oiraga lambi faunaba ngamdana leiri khanghaudana chingning khairakpa aduda pochai puba tata truck ama nung amadi ching leibak singna nansin kibadagi akai atoi thokhi manak nakpada leiba farmhouse amasu chawna amang ata thokhankre numit yungba matung pung tarani thoi henwa fauba lambi sembagi thabak chathaki lambi fauna daba aduna maram oiraga lambi paringda gari kaya Naga National Flag Amadi Constitution Yaudana Bharat Laingak Amadi NACN IM Anigi Marakta Chathariba Santigi Wari Asigi Waroi Sin Purapa Yaroi Haina NACN Gi Tenyi National Workers Forum TNWF Ki Bharat Laingak Na Akanba Wafam Thamkre TNWF ki Ministry of Information and Publicity na thadrok pachero amana makha taribadi karigumba Bharat Laingak na Naga National Flag amadi Constitution yaudana Indo Naga gi agreement waroshin purakna naba honarbadi madu kaidonungda SF Tauroi amadi kumja lising ani taraga taruki July tara turukta pangthokiba mifam na laukiba ahanba warep adu amuk hanna reaffirm tauna naba firep logani hairakli Excellence in Education Apiba, the Education World India School Ranking 2019-20 ranking da co-educational school gi category da Manipur gi oina Khongman Zone 3 da laiba Yunako School na khwaidagi makok thongba school oire award asi haukiba September gi kunipan amasung kumapan da Haryana gi Gurgaon da laiba Lila Ambience Gurgaon Hotel and Residence da pangthokpa the Education World India School Ranking Award lanthokpa gi thoram da school asigi principal Insa Susandrada Kusinnarakibani. Paugi Merthan Aten break Amatangalojuri. Breaking Matunda Makataba Pau Pizari, Hiangai Nini Panbada Pangtokadariba, Ningol Chako Wagamari Lainana, Voluntary Network for Green Art Kangabokna, Lamdam Asigi Ningol Singda, Kudol Tambo Oina, Arong Turelgi Kangabok, Tangba Paringda, Uchara Kaya Thakre, Uchara Thaba Duka, Mari Lainana, Warol Piraduna Network Asigi Convener, El Devana, Muiba Kunaina Maram, Laitana Uwa Yantatpadagi Male Masida Tengriba, Mahosagi Kal Kairakpagi Awaba Kaya Sig, Karada Orabasu, Tengnabada Mating Oinanabagi Wakalonda Network Asina Chahi Kayadagi Satharakiba Uchara Thabagi Saruk Ama Oina Ngasi Ningol Singda Kudol Tamba Usara Sing Ase Thabani Ningol Sakobada Ake Amouda Taubugi Mahutta Numit Asida Ichal Ise Makni Natraga Ibung Ipwa Makni Khalaga Uchara Sing Tharabadi Matam Laiba Kibikta Aikogi Inakta Lady Haiba Wakalda Nungsinabagi Mari Hangalakani Loinana Mahosagi Khal Ngak Naba Honabadasu Achoba Mateng Pangani Haina Pongdoki Apam Shirma Palm Tadok Sakrabaso Magi Mauma Pavasina a Segi a Silgiming da a Yumda Telekaida a Kungang Upamika Tadana Tambiba Taragadi Masagi Makugi Nushibagi emotional Pilingado laying the Upamiduna Labadona laying the Labadona laying Ngasi Moregi Guite Vang de Laiba Adulam Rehabilitation Center da More de Laiba Nimfum de Suba Assam Rifles na Sinduna Free Medical Camp ama Pangthokre Camp aduda Center aduda Laiba Punna Miyoi Humdraga Tareta Laing Baga Loinana Assam Rifles ki Dr. Karnen Sandhya Rani na Anaba Singh Lemna Hidak Langtak Singh Su Yantokhe
The Cultural Forum Manipurna Sinduna Haikrujam Siam Sundarna Manipuri Londa Handoktuna Iba Raza Raugi Lairik Kanthapura Phongkre ngasi Hindi Parishatta Pangthokiba Lairik Phongbugi Achamba Thoram Aduda Translator Oiriba Haikrujam Siam Sundarna Lairik asi Santigi Pauzel Puba Lairikni Khunai asi gi miyam da message ama piduna tangdu laitaba ing tapa lamdam ama oibada mateng kharada oirabasu lairik asi paraba matungda miyam da pauzel ama piba ngamlana bigi wakalonda lairik asi Manipur londa handokpani haina phongdokhi si prithvi da masak khangaba adugumba phawrba novelist ne aduga magi kanthapura hariba novel sina su khwaidagi hena maming chatpa apa ba singbu humna puba ngamba adugumba powerful novel ni masi aina handok saraga classic oiraba sigumba novel je aina manipuri da handok saraga manipur gi sahitya gi pukai sida ai thamjaning badagi handok sarubani masi gi lairik se kanthapura hari se masi shanti gi aidi ahingsa gi khongjang se masina khwaidagi hena achumba maikei da puri bani mayam se masi gi matung in changsil laboi joy oidaba leite haiba se masi gi paujel ni mayam da pijaningi se Nasi Jiribam gi manung chanalaiba Lalpani Government High School LGISA Jiribam da District Water and Sanitation Committee Jiribam na sinduna swasthi hi seva gi sharukama oina single use plastic management da yumpham oiduna mass awareness program pangthokpa loinana Lalpani Government School dagi hoduna Sonapur phawa rally chatkre tharom aduga mari lainana PSED Jiribam Division gi EEIS Bhushan na haikibada aikoina single use plastic asi aikoina nium chumna sizinaduna mafam chana hundoksi aikoina lairiba area singbu luna nana thamduna haksang phaba amadi lubananba malem ama ohelasi haiki September gi tarama thoitagi koi hayeng October gi kaino baba ani bok chataga tuba koi ARP program ko plus mahade ki thimdi plastic waste awareness and management haibane ba sigi makhada koina tarik ama tarama thoitagi makha sum mathang chata ko ngasi sigi school sida koi awareness program ama kadak tukjabane Lamyanba Hizam Irabat ki Chamago Kulumdoi Suba Mapok Kumon Thoram People's Resource Development Association PRDA Bisnupur gi Sindel Club Hainobok Awang Mairapai Luf Amasung Namoy Khul Young Star Club NYSC Hainobok Awang na Sinduna Hainobok Namoy Khulda Ngarang Pangthokre Thoramadu da Irengbom Gram Panchayat ki Pradhan L Gopen Upapradhan M Sanatomba PRDA Bisnupur Action Aid ki Sponsor Coordinator L Nakpiganiti Latarani NYSC ki President A Sandra Kumar na athoiba mithunglen sing oina sarugyaki Pina pai ni project da por khudi ko loina cover to with that livelihood to support to we aduga women ki mata moiro degi anga ki mata moiro khudi ko loina ikoi ki project ki through da to we danga si so ai dum gangsi da ta ja se logaraga angangi any problem ari ma medical related hoigara education matang hoigara shelter matang hoigara kana lejara singi damakta mateng pangna bi damakta Childline Foundation India aina sulai high diversity through the angan sigi education shelter fooding medical everything ngamjaba mateng khara tawbai Mipung khudi magna asigumlaba hijam erabot asumlaba thoba lamyan basibo tangai phadana ekoi ningsin roma thautai apaba laiba ka siamsi asakot pa samaj ma siamsi hai taragadi ekoi starting from grassroots level da leriba ekoi panchayat level stagi ekoi yamna siamkot pa sagapa tangai phadana thamoi seng ekoi tawba ma sangi hacham bra hai base Manipuri Cultural Complex Bangladesh ki Thongmi Singh amadi Patriotic Writers Forum Manipur ki Thongmi Singh punduna ngarang Bangladesh ki Tatai Gon Moldi Bazar da lairiba Manipuri Cultural Complex ki akoibada lamyanba Irawat ki Chamaga Kulumdoi Suba Mapok Kumon Thauronga Mari Lainana Upal Kamarum Thakre Integrated Manipuri Association Ima Bangladesh na Sinduna Bangladesh ki Banu Bilda Khiliba Lamyanba Hizam Irawat ki Mitamda Haikat Laikat Tamduna Chamaga Kulumdoi Suba Mapok Kumon Thauram Pangthokre Hairi Haksang Fana Lu Nanba Lamdam Ama Ohenabagi Pandamda Solid Waste Management and Single Use Plastic Hogdokpagi Thoram Ama Nambol Kendragi Manung Chanalaiba Kha Sanjembamda Sanjembam Pukrambam Gram Panchayat Amadi District Water and Sanitation Committee Bisnupur Punna Kusham Nana Sindurang Ase Kha Sanjembam Community Hall da Pangthokre PRDA Bisnupur Assistant Secretary Shu Oriba TOMTV ki Correspondent Dr. Ais Romena Resource Person Oina Sarugyaduna Plastic ki Polam Singna Miyuibada Thokhanba Amangba
amadi laina singi maramda wa ngangki thorom aduda sarugya kiba sanjenbam prukhambam gram panchayat ki pradhan N Bridget na lunanba nadayek taba chokotpa panchayat ama oibada miyam nasu achoba thodang lominasi haiki Polisi dari bawah itu mereka thawasa thaw lagi boiro polisi plastik angkat ni kambiro pasal bora apa apa kala cahaya itu bah yonbiro kisi dan patara lima tak tu tiga je lak ni hai ado nose kalau beri soal na lagani masih mayam candana plastik si bacana bekerja yang di sokta sai tidak apa ada beri bacana mahu luisan di bawah somebody now masih kau pergi all India ke na Prime Minister na India ada plastik si saya mesti ada plastik free awal ba aida kan skin si Hong ke Lamyan ba Hizam Irawat ki chama kulum doi suba mapo kumon palan thorong gamari lainana ngarang Indigenous People Development and Foundation MNA Langthabal Kunjamakal laikai gi akoibada LKWC amadi Maira Paibi Singa kushamnana uchara kaya thakre Thawbal Hawkha Mamang Laikai Maikegi USDA Young Volunteer Group Maira Paibi amadi miyam na sinduna ngarang Lamyan ba Irawat ki chama kulum doi suba mapok Kumon palan thorong mari lainana social service camp pangthokre tungda thorom pangthok pagal loinana Irawat ki mitamda haikat laikat tambagal loinana numidangda Maira thanki Lamyan ba Hizam Irawat ki chamaga kulumdai suba mapo kumon ga mari lainana the Karang Island Irawat Celebration Committee na sinduna numit nini gi oiba lamtu sit sengbagi thorom ama Karang Island da chathakre numit nini chenbagi numidang da nat ki oiba jagoi isegi thorom amasu pangthoke thorom adu da National Yuba Puruskar Awardee 2019 fanglaba jiten oinamsu achamba khudul sing piduna taramna okhi hauji muk sanabagi pau phangbigani Haukiba September Kungamapan da Tak-el Kolom Laikai Community Hall da pangthokiba Imphal West Men Physique Competition da overall champion oirakraba Patriot Zem Takelambam Laikai amadi Apunba Fitness Clan Chingjamai Chinga Makhagi Sanaroi Marangmai Kasojitpu Okpagi Thorom ama ngasi Apunba Fitness Clan gi loishangda pangthokre thorom aduda MPDC gi Assistant Director Akoijam Jalajit Saknai raba filmmaker Bimol Fibo amadi Patriots Gym gi founder T Somorjit na athoiba lengbir ko sing oina sarugyakhi Building good health and life free from drug haiba wakalonda Animal Gym gi masa oiriba At Last Fitness Center ngasi lamsang khuno haibong pida Animal Gym gi founder RK Biswajit na haunabi matung ina hangdokre thorom aduko mari lainana RK Biswajit na lamdam asigi inkhalakliba nahasingbu masama ufana lehanana ba amadi mayai kaba nisadagi laptop hanabagi pandamda hangdokpani madutanatana thabak phangdribak naha kayasu center asida training loiraba matungda atopa center kayada trainer oina thabak phanghanabagi khudongchaba kayasu pibangamlagani haikhi Jimje sanakhragadi mayamna nung khange akoina nisasano haibdi yaroi nung phadok yu mayam pharaga mai thadok punsu yaroi ada akoina pamidi masamatumda exercise tawriba sanariba midudi akoina nisa phana chaw hairgasu pijeraga yaroi daba aduna akoina maruina nisa thingbagi muhutta angang singje masamatumda manungdagi sanajaraga nisa chaw yadaba adugi pandamda hangdokchabani akoiga mayamna tawriba government tawrisiga akoiga di wakhalonse yam khenajare government ngi nisa je phabiraga angang phubira khopira tawba mayam yawi akoiga angang si yo sanahalaga masamatum nisa chaw yadanaba adugi wakhalonda hangdokchabani ngasi nungthil phongna khiba pause singda kari kari maru eba pau yor bage habdo myam punamung mieng taminasi Kanglei Pok Maira Chief Minister Virena Congress ke MLA khara BJP da chongselakpa yana leire haibadu yumpham yaugdabane ibobi Army na misam phaki haibagi tidim lambi ban tawkhre Manipuri mahiroi singda Manipuri lon tambagi ayaba pibinaba Bangladesh sarkar da taksinkhre Kaksingi dukan amada bom pokai kre Plastic season aduna kilometer yang kai sang balambi sem gadori Kangla Pau BJP manungda wakal manadaba leiriba sina kaithel thongna rakle Manipur da PR lakduna middam po lakadra chingnaba lei gaikhangam Physiotherapy and Rehabilitation Center mamangda bom pokai halamle Minister led pauna Chandel gi Yangolen da Health Center sanga kre Pandam
UCM na sinduna all political party alert meeting pangthokre political party khaibok ama saruk yakhidre miyam khangna lauthopaga loinana akan bo khongjang changselakadori Malem gi ahal oireba singi numit thoram pangthokre aikoina aikoigi leibak iramda masibu nungchirabadi ahlaman sing ikai khumna phamthoi RK Ranjan Lu Nanba Nadayekta Bahaiba Gandhi gi wakalon aikoi khunimakna ikai khumna phamthoi Syam Kumar Loislakpada maruiba pau amukahna pizari Manipur asi drug lalonba amasung drug kamari leinaba isu kaya toina mayoknariba lamdam ama oire haina Chief Minister N Birena phongdokre Miyamna sizinaba loiraba matung hundoklaba plastic sizinaduna kilometer yankai sangba lambi semlagani haina NISIDCL Director Saitapura Sahuna haikre Miyam amadi kaithel famliba ima ivel singna khwairamal kaithel asibu isama kisa kumang makni khalaga luna nana thambiu haina Minister T.A. Syam Kumar na appeal tawkre Congress ki MLA khara BJP da songsalakpa yana laire haina Chief Minister N Birena phongdokibadu yumpham yaudaba BJP manungi lal gupsinana ba honabani haina hanagi Chief Minister Okram Ibobina haikre amadi thasigi ahumdagi CAV gi mayokta changsingadaba men peki khongjang sing lauthokre ngasigi wenadi Manipuri pau matang sida loijare mi eng tabi punamakpu arunblana mukana khurumjari